Sané suba titiang. Né, rajan basa Bali. Para pamilet patempokan pidarta basa Bali miwah para pamiarsa sané tresna sihin. Né bisa pamabah kan. Sadurung titiang ngawitin pidartané puniki, ngiring sareng sami nyakupang karekala, nyinahang rasa angayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Duaning sangkaning pasuécan Ida, titiang mingkal Ida dané prasida kacunduk masadu ajeng ring galahé sané becik sakadi mangkin. Ngiring setata astiti bakti majalaran antuk pangastungkara pangayubagia. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih Ida dané sané subakti ring titiang. Inggih maduluran antuk pangastungkara. Druéné mugi-mugi Ida Sang Hyang Parama Kawi sih kinasih nyuécain Ida dané sané iring titiang. Ngamolihang karahajengan labda karya nemu sidaning don. Mungguing pidarta sané jagi aturang titiang, inggih punika mamurda ngajegang basa lan sastra Bali ring puri, ring jero. Bukan pembina. Nuju Karangasem, sané prakarti nada. Inggih Ida dané sareng sami, sampun uning napi sujatiné prakerti nadi punika? Napiké sampun kamanah antuk mangda nénten kémanten saking wénten paksanané siksa. Kadi sesenggakané I Céngcéng Kebes. Liu munyi sakéwala sing nawang unduk. Karangasem prakerti nadi punika wantah Karangasem sané pradnyan, kerta, santi, lan nadi.